Ibinyobwa n'abanywi mwabaye benshi. Muragowe mwebwe munywa, umunsi izogabanuka cane sinzi iyo muzoja, nimba muzohinduka baki inyoni, nimba muzogira gute, ntabyo nzi. Ariko rero muramenya yuko kuba ako n'akantu nongeyemo, kuba inzoga zigabanuka. Erega aho hakurya muri Kongo, erega baraza bakajana ayo matomati. Hari abantu bamwe bavuga ngo amatomati ni biki. Ni ukuri, hari ahantu, hari igihe wasanga amatomati yandagaye, hari ahantu, hari igihe wasanga n'amavuta turiko twavuze ari menshi cyane. Ariko kuva bafungura imipaka, bavuze yuko Kongo ishobora kongera kuza, bagafunga imipaka kubera COVID, kubera coronavirus, ibintu byaciye bibura, n'inzoga kuva icyo gitangura kubura. Kandi mukamenye ko hiyongereye ko umwimbu. Murambona ku mateleviziyo bavuga bati abenegihugu, ati na jewe ubu nsigaye ndonka n'iconywa. Muriko muri abo bose n'abanywa biyongerako. Kandi urabye n'abana uno munsi, abana mu mashure basigaye banywa inzoga, birateye ubwoba. Abo bose n'aba consommateurs, n'abantu b'abanywi biyongerako. Muraza muhanura bariya bana, muze muraba ingene bigabanuka. Abana basigaye banywa inzoga ku buryo buteye ubwoba. Umwana akanywa amacupa 8, amacupa 6, ukibaza ko ari umwana w'imyaka 15, 14. None mwokwibaza ko byogenda gute? Ibi byose tubivuze gutyo, mugabo mwebwe abashinga amateka nabwe muhaguruke. Hari wese kuvuga ati namwe muhaguruke musansibirize, mugende muhanura. Eka nimuhanure, nimuhanure, biriko birarenga inkombe. Uretse ko banywa n'inzoga, na bwa buntu bw'ubusashe mwami muvuga ntibabugera umutwe. Ku mashure nibwo birirwa batwara mu mifuko ku mashure. Ca mwibaza none abo bana ejo bundi bazoba bameze gute? Ibyo byose ni ukuvyibaza. Ariko tubajije umushikiranganji, yavuze atarabikurikirana. Muravugana n'umushikiranganji wo muri wajejwe indero, murabe ingene ibintu mubikurikirana. Abana n'ukuri bariko baratuva mu ntoki, bariko baratuva mu ntoki. Kumbure nimba ari gusamara kwacu, nimba ari ukutitaho, kudakurikirana neza ibintu by'indero, ariko birakwiye ko mwiyumvira mufatanije nabo mu ndero, murabe ingene iki kintu, ibyo bintu bicuruzwa, bidandazwa by'ibiyobyabwenge. Mbega kubera iki umuntu acuruza ibiyobyabwenge? Nagira ndabaze mwebwe bashinga amateka, umuntu acuruza ibiyobyabwenge ugasanga abana bose bariko barabinywa, abakuru bariko barabinywa, bagahinduka ibiwerewere, bagahinduka abantu nta kamaro, abo bantu twabacira uruhe rubanza? None murashaka ngo bize bigende gute? Abagabo ugasanga karabaye, imiryango ikirirwa isambuka. N'ikintu kibabaje ni ibintu turiko turumva, aho abantu bariko bagira za mariage, abajene bakora za mariage, mais kubera ibyo bintu by'ibiyobyabwenge ukumva imiryango yabo, abo bajene bariko bagira za mariage, iriko irasambuka, iriko irasambuka, badivorsa, badivorsa, None ibyo bintu mweho mubona ibyo bintu bigiye kugenda gute? Ni ukuvuga yuko iki kibazo ni ikibazo cy'ubushikiranganji bwose, ikibazo cy'Abarundi bose, ikibazo cy'abavyeyi bose, ikibazo ca mwebwe abamenyesha amakuru, ikibazo c'abajejwe umutekano. Reka twese, twese duhagurukire gukingira abo bana, gukingira abo bantu. Nubwo tuvuga kugwiza umwimbu, ntitugwize umwimbu abandi bariko barasinzikara, cyangwa kugira ngo dusinzikaze abandi. Kugwiza umwimbu w'inzoga z'ibiyobyabwenge ntacyo bimaze. Kurikirana neza ayo mayoga, murabe neza ko bariko bisunga amategeko, kugira ngo ubwo buntu bw'ubuyoga buto buto, mwebwe abanyamakuru murabizi cyane ko murakunda gutembera. Ubwo buyoga bwo mu masashe buveho, buve. Mutume muvuga muti tubuyore. Umushikiranganje mumushikira muti turabuyora ubwo busashe bwose, turabiyotubuta canke mubuhindure, kuko burya busashe buto buto hari ukuntu bashobora kubuhindura akavanamo amacupa manini manini, kandi bakongera bakavyiga mu laboratoire kugira ngo inzoga bayihindure.